Lakha ingkoi rahini sarupathar BJP mondala tumpen kedam tang busik nifai ke thomarni anarlo chitim aporalom Balipathar BJP asai hemalong abarim em Jogot Singh ingti BJP asong penci osi UDF as asong long kachingbe dun rong aputha pherangke amai kangni Sarupathal Mondal Committee amai phula khiram rong pipen kachepahem phamai long Phunaram Singnar lapen pinang BJP klembang atum chetongdun Pherangke amai long lakhiram rong pipen lam ki chaipon atengke abarim em Jagat Singh ingti alangli non Karbiang Autonomous Council kiligaphan BJP pen party ticket chuhangdun lo sita ticket kilong ledara jok non Simeon rong pharlong kidun rong ajok non pen BJP asong pen Jagat Singh ingti aphan hek jok lo Athe BJP asong along kido hut esekta alangli sai kemi isita ke claim kavedat ajok si BJP pen party ticket pipedar lo Tasila sona tung BJP along ta kido ke thak me pu matha si lungjui lo matha nangila sona de sitame alangli bang asom kaprek party phang kibok tason nirtu mar jupong long sitame bok pusame alangli ticket long ledet pojoini pensi akaprek rong asor phan chong thuisi komame sinian rong pharaphan sipahai nangpo official candidate phan bangke parem nangpo like kadowe propaganda thap do sitame non amarke nitum kado kabe surpatharat ana bangke apeng sibe sedo lapen organizational system sitame nitum parent budi lo lapen bangke juwa morcha mohila morcha kisan morcha lapen minority morcha ST morcha lanang bong sitame litum inurnat ta alang lilam ke kroebe lapen alang lilong chitong dorbe Lapen alangli kedam juipen thangkana hok ta ave pusi pherangke amai long ningjepon Metang bong atame inut apang pusi nang cikak don cholo baki bangke non lati party ticket kilong ke happy kadom terang pilong si dolab lo lapen organization dance tame mupen tame keren budi mondor dolo mondor morchap khoda do la antum tame non tame la methang kadom terang pi mate BJP long si dolab lang lapen polling station petrok tame la tame non mate nitum la BJP party long si dolab do hut nana si development akam ke claim ma pulon te kadobe na pom pen dam rapet pen si langdam nang ko langlong te theklong po je alang li BTC chairman do hol claim ma Buka janpen ananterang Karbiang long live